telefonla bir fotoğrafını alabilir miyim? Ben şarj az kaldı. Şimdi dokunsam geçecek. Sorun değil. Bizim araçlar. Oradan çekeriz. O nerede yaşıyor? Yetkili geliyor, yetkili gelsin. Boş yetkili. Ha, Volkan'la konuş ya. Güzel bir şey yok yani. Yanlış mı yani? Volkan da şimdi geliyor. OGM'yi biz çaldık ya. Ben çaldım. Ben en son barajdan bizim köye attım. Emeklilerin bahçeye denk gelir nasıl olsun? Bahçeler sulla bir doğum olsaydı yıkılacaktı. Her gün dua ediyorum sabah kalkıyorum. Çok şükür diyorum ya. Meğer babam şeylerin üstüne kireç sarmış. Dondurdu mu sandın? Dondurmuş ya. La verdik 4 tane domates.